retain, retain, 維持する、または持ち続けること。she retained her composure under pressure. she retained her composure under pressure. 彼女はプレッシャーの下で冷静さを保った。The lawyer was retained for the case. The lawyer was retained for the case. 弁護士はその事件のために雇われた。Retain the receipt for your records. Retain the receipt for your records. 記録のために領収書を保持してください。Retain, Retain, accomplish, accomplish, 目標や任務を完了すること。he accomplished his goal of running a marathon. he accomplished his goal of running a marathon. 彼はマラソンを完走するという目標を達成した。The team accomplished the project on time. The team accomplished the project on time. チームはプロジェクトを期限内に完了させた。She has accomplished much in her career. She has accomplished much in her career. 彼女はキャリアで多くを成し遂げた。Accomplish, Accomplish, conclude, conclude, 終わらせる、または結論を出すこと。The meeting was concluded at 5 p.m. The meeting was concluded at 5 p.m. 会議は午後5時に終了した。He concluded the speech with thanks. He concluded the speech with thanks. 彼は感謝の言葉でスピーチを締めくくった。Scientists concluded that the treatment was effective. Scientists concluded that the treatment was effective. 科学者たちは治療が効果的であると結論付けた。Conclude, Conclude, session, session, 一定期間の活動や会議。The training session lasted 2 hours. The training session lasted 2 hours. トレーニングセッションは2時間続いた。Parliament is in session. Parliament is in session. 議会は開会中である。They attended a session on marketing. They attended a session on marketing. 彼らはマーケティングに関するセッションに出席した。Session, Session, damp, damp, 少し湿っている状態。The walls were damp and cold. The walls were damp and cold. 壁は湿っていてひんやりしていた。She wiped the table with a damp cloth. She wiped the table with a damp cloth. 彼女は湿った布でテーブルを拭いた。The basement has a damp smell. The basement has a damp smell. 地下室は湿った匂いがする。Damp, Damp, spoil, spoil, 損なう、または台無しにすること。rain spoiled the picnic. rain spoiled the picnic. 雨でピクニックが台無しになった。Don't let the surprise be spoiled. Don't let the surprise be spoiled. サプライズを台無しにしないで。Spoiled food should be thrown away. Spoiled food should be thrown away. 台無しになった食べ物は捨てるべきだ。Spoil, Spoil, prejudice, prejudice,
先入観や偏見を持つこと。He has no prejudice against any group. He has no prejudice against any group. 彼はどのグループにも偏見を持っていない。Prejudice can lead to discrimination. Prejudice can lead to discrimination. 偏見は差別につながることがある。She fought to overcome her prejudices. She fought to overcome her prejudices. 彼女は自身の偏見を克服しようと戦った。Prejudice. Prejudice. Organ. Organ. 生物の体内で特定の機能を果たす部位。The heart is a vital organ. The heart is a vital organ. 心臓は重要な臓器である。He donated his organs. He donated his organs. 彼は臓器を提供した。The organ was removed surgically. The organ was removed surgically. 臓器は外科的に摘出された。Organ. Organ. Relate. Relate. 関連するまたは関係を持つこと。I can relate to your situation. I can relate to your situation. 私はあなたの状況に共感できる。The book relates the history of the war. The book relates the history of the war. その本は戦争の歴史を関連づけている。How does this relate to our project? How does this relate to our project? これは私たちのプロジェクトにどのように関連していますか？ Relate. Relate. Flock. Flock. 鳥や羊などの群れ、または集まること。A flock of birds flew overhead. A flock of birds flew overhead. 鳥の群れが頭上を飛んでいった。Tourists flock to the beach each summer. Tourists flock to the beach each summer. 毎年夏になると、観光客がビーチに押し寄せる。Shepherds watch over their flocks. Shepherds watch over their flocks. 羊飼いは羊の群れを見守る。Flock. Flock. Caution. Caution. 注意を促すこと、または警告すること。Exercise caution when walking alone at night. Exercise caution when walking alone at night. 夜、一人で歩くときは注意してください。The teacher cautioned the students. The teacher cautioned the students. 教師は生徒たちに警告した。Caution is advised on slippery roads. Caution is advised on slippery roads. 滑りやすい道では注意が必要だ。Caution. Caution. Warrior. Warrior. 戦闘や戦争に従事する人。The ancient warrior fought bravely. The ancient warrior fought bravely. 古代の戦士は勇敢に戦った。She is a warrior for justice. She is a warrior for justice. 彼女は正義のための戦士だ。Warriors defended their land. Warriors defended their land. 戦士たちは自らの土地を守った。Warrior. Warrior. Concept. Concept. 抽象的な考えや一般的な概念。
The concept of freedom is important. The concept of freedom is important. 自由という概念は重要だ。He introduced a new business concept. He introduced a new business concept. 彼は新しいビジネス概念を導入した。The concept was difficult to understand. The concept was difficult to understand. その概念は理解しにくかった。Concept. Concept. Extra. Extra. 通常以上のまたは余分なもの。She worked extra hours. She worked extra hours. 彼女は残業をした。Do you have an extra pen? Do you have an extra pen? 余分なペンはありますか？ He paid extra for a better seat. He paid extra for a better seat. 彼はより良い席のために追加料金を支払った。Extra. Extra. Awkward. Awkward. 扱いにくい、または不快な感じ。The silence was awkward. The silence was awkward. その沈黙は気まずかった。He felt awkward in the new job. He felt awkward in the new job. 彼は新しい仕事で不器用だった。It's an awkward position to be in. It's an awkward position to be in. それは身を置くには気まずい状況だ。Awkward. Awkward. Adopt. Adopt. 方法や態度を取り入れる、または養子にすること。They decided to adopt a child. They decided to adopt a child. 彼らは子供を養子にすることを決定した。The company will adopt new policies. The company will adopt new policies. 会社は新しい方針を採用する。He adopted a friendly approach. He adopted a friendly approach. 彼は友好的なアプローチを採用した。Adopt. Adopt. Insist. Insist. 強く要求または主張すること。She insisted on paying for the meal. She insisted on paying for the meal. 彼女は食事の支払いをすると主張した。He insisted that he was innocent. He insisted that he was innocent. 彼は自分が無実だと強く主張した。I insist you take a break. I insist you take a break. 休憩を取るように強く要求する。Insist. Insist. Leap. Leap. 急に飛ぶこと、または大きな進歩。The cat can leap over the fence. The cat can leap over the fence. 猫はフェンスを飛び越えることができる。He made a leap in his career. He made a leap in his career. 彼はキャリアで大きな飛躍をした。Leap year occurs every 4 years. Leap year occurs every 4 years. ウルー年は4年に一度ある。Leap. Leap. Differ. Differ. 違いや相違があること。
Opinions differ on this topic. Opinions differ on this topic. この話題については意見が分かれる。The twins differ in personality. The twins differ in personality. その双子は性格が異なる。The results may differ from expectations. The results may differ from expectation. 結果は期待と異なる可能性がある。Differ. Differ. Disaster. Disaster. 重大な被害をもたらす突発的な出来事。The earthquake was a natural disaster. The earthquake was a natural disaster. 地震は自然災害だ。They provided aid after the disaster. They provided aid after the disaster. 彼らは災害後に援助を提供した。The project ended in disaster. The project ended in disaster. プロジェクトは大失敗に終わった。Disaster. Disaster. Bet. Bet. 金や物をかける行為、またはそのかけ。I bet $10 on the horse. I bet $10 on the horse. その馬に10ドルかけた。Let's make a friendly bet. Let's make a friendly bet. 友達同士で賭けをしよう。He lost the bet. He lost the bet. 彼は賭けに負けた。Bet. Bet. Virus. Virus. 微生物の一種で感染を引き起こすことがある。The flu is caused by a virus. The flu is caused by a virus. インフルエンザはウイルスが原因である。They are researching a new virus. They are researching a new virus. 彼らは新しいウイルスを研究している。The computer was infected with a virus. The computer was infected with a virus. コンピューターがウイルスに感染した。Virus. Virus. Log. Log. 切り倒された木の幹、または記録をつけること。They chopped the log for firewood. They chopped the log for firewood. 彼らは焚き木のために丸太を切った。Log your daily activities. Log your daily activities. 日々の活動を記録してください。The captain logged the ship's course. The captain logged the ship's course. 船長は船の航路を記録した。Log. Log. Engage. Engage. 何かに積極的に関わること。She is engaged in volunteer work. She is engaged in volunteer work. 彼女はボランティア活動をしている。The gears failed to engage. The gears failed to engage. ギアが噛み合わなかった。They engaged in a lively discussion. They engaged in a lively discussion. 彼らは活発な議論に参加した。Engage. Engage. Attain. Attain. 目標やレベルに達すること。
He attained his goal of becoming a doctor. He attained his goal of becoming a doctor. 彼は医者になるという目標を達成した。She attained a high level of skill. She attained a high level of skill. 彼女は高い技能レベルに達した。The athlete attained a new record. The athlete attained a new record. その運動選手は新しい記録を達成した。Attain. Attain. Compliment. Compliment. 誰かを褒めること、またはその褒め言葉。He complimented her on her cooking. He complimented her on her cooking. 彼は彼女の料理を褒めた。She received many compliments at the party. She received many compliments at the party. 彼女はパーティーでたくさんの褒め言葉をもらった。A compliment can brighten someone's day. A compliment can brighten someone's day. 褒め言葉は誰かの一日を明るくすることができる。Compliment. Compliment. Document. Document. 書かれた記録、または記録をつけること。He signed the official document. He signed the official document. 彼は公式文書に署名した。The events were documented in a journal. The events were documented in a journal. 出来事は日記に記録された。Document your research findings. Document your research findings. 研究結果を文書化してください。Document. Document. Punish. Punish. 罰を与えること。The judge will punish the offender. The judge will punish the offender. 裁判官は犯人に対し罰を言い渡すだろう。She was punished for breaking the rules. She was punished for breaking the rule. 彼女はルールを破ったことで罰を受けた。The school has a policy to punish bullying. The school has a policy to punish bullying. 学校にはいじめを罰する方針がある。Punish. Punish. Decline. Decline. 断ること、または衰えること。He declined the invitation. He declined the invitation. 彼は招待を断った。The company's profits are in decline. The company's profits are in decline. 会社の利益は減少している。Her health began to decline. Her health began to decline. 彼女の健康が衰え始めた。Decline. Decline. Recommend. Recommend. 進めること、または推奨すること。I recommend this book highly. I recommend this book highly. この本をぜひおすすめします。The doctor recommended rest. The doctor recommended rest. 医者は休養を勧めた。Can you recommend a good restaurant? Can you recommend a good restaurant? 良いレストランを勧めてもらえますか？Recommend. Recommend. Fund. Fund. 資金、または資金を提供すること。
The project was funded by the government. The project was funded by the government. そのプロジェクトは政府から資金提供を受けた。They set up a fund for disaster relief. They set up a fund for disaster relief. 彼らは災害救済のための基金を設立した。She donated to the education fund. She donated to the education fund. 彼女は教育基金に寄付した。Fund. Fund. Sheer. Sheer. 完全に、または透明であること。The cliff was a sheer drop. The cliff was a sheer drop. 崖は断崖絶壁だった。She wore a dress with a sheer fabric. She wore a dress with a sheer fabric. 彼女は透明なスイッチのドレスを着ていた。It was sheer luck that we found it. It was sheer luck that we found it. それを見つけたのは純粋な運だった。Sheer. Sheer. Applause. Applause. 手を叩いて表現する称賛。The performance received loud applause. The performance received loud applause. そのパフォーマンスは大きな拍手を受けた。He walked on stage to applause. He walked on stage to applause. 彼は拍手を受けながら舞台に上がった。Applause broke out at the end of the speech. Applause broke out at the end of the speech. スピーチの終わりに拍手が起こった。Applause. Applause. Tend. Tend. ある傾向があること。He tends to be late. He tends to be late. 彼は遅刻しがちだ。Plants tend to grow towards the light. Plants tend to grow towards the light. 植物は光に向かって成長する傾向がある。She tends to worry too much. She tends to worry too much. 彼女は心配しすぎる傾向がある。Tend. Tend. Tremble. Tremble. 小さく震えること。He trembled with fear. He trembled with fear. 彼は恐怖で震えた。Her voice trembled as she spoke. Her voice trembled as she spoke. 彼女が話すとき、声が震えた。The ground trembled during the earthquake. The ground trembled during the earthquake. 地震の間、地面が震えた。Tremble. Tremble. Scholar. Scholar. 学問の専門家や研究者。The scholar published a new study. The scholar published a new study. 学者は新たな研究を発表した。He is a scholar of ancient history. He is a scholar of ancient history. 彼は古代史の学者だ。She received a scholarship for her research. She received a scholarship for her research. 彼女は研究のために奨学金を受け取った。Scholar. Scholar. Entertain. Entertain. 娯楽や楽しみを提供すること。
They entertained guests at their home. They entertained guests at their home. 彼らは自宅で客をもてなした。The movie was very entertaining. The movie was very entertaining. その映画はとても楽しいものだった。She entertains the idea of traveling the world. She entertains the idea of traveling the world. 彼女は世界を旅するという考えに心を傾けている。Entertain. Entertain. Hesitate. Hesitate. 決断や行動を遅らせること。She hesitated before answering. She hesitated before answering. 彼女は答える前に少しためらった。Don't hesitate to ask for help. Don't hesitate to ask for help. 助けを求めるのをためらわないでください。He hesitated to take the risk. He hesitated to take the risk. 彼はリスクを冒すことをためらった。Hesitate. Hesitate. Barely. Barely. やっとのことで、ほとんどない状態。She barely passed the exam. She barely passed the exam. 彼女はかろうじて試験に合格した。He could barely see in the dark. He could barely see in the dark. 彼は暗闇でほとんど見えなかった。They barely made it on time. They barely made it on time. 彼らはギリギリで間にあった。Barely. Barely. Facility. Facility. 特定の目的のための場所や設備。The sports facility is open to the public. The sports facility is open to the public. そのスポーツ施設は一般に開放されている。The facility was equipped with modern technology. The facility was equipped with modern technology. 施設は近代的な技術を備えていた。The company has a manufacturing facility. The company has a manufacturing facility. 同社には製造工場がある。Facility. Facility.